Model man dahil sa tanduay. Tanduay. Lahubog ka, girl. Model ka sa tanduay, girl. Wala na ka na lipay, Abigail. Wala daw. Sagdi lang, okay, Rana. Normal, remove. Happy na, Abigail? Oh. Ang model sa tanduay. Pizza mo na rin. Pizza mo na rin. Uy, tuan na. Nagpalit din ka sa gawas. Kwartag, litin ninyo. Ah, ingon ka mo i-plate eh. Ipugos mo kunin mo. Colgate. Ipugos mo kunin mo. Colgate? Gis lang eh. Toothpaste ba? Toothpaste. Gis lang eh. Manchi. Ay. Ngumpra ka na? Napapsing, nangumpra ba ya? May... Ikaw lang. Inom ka? Uy, bawal man na diri. O, ayaw niya na lang. Wala na ba na yung toothbrush? Let's go.